Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Allahu Akbar báiyain, bicí ocántir hóbor báiyain, bicí ekkán ocánti lage de endilla hóbor. Aijja video no banai de bout din óiye. Aijja toóu e hóbor gán bana foredde, kiyólla bicí ocánti lage de endilla hóbor, gura duniyalla, Iranolla buli ekkán bicí ocántir hóbor. Kiyá hoilé aijja zibá Israelor defense minister asé, Israelor zibá armyr boro asé, ibár torfóttu aijja statement niyalai de, kiyá hoilé Iranor mazé zibá Ayatollah Khamenei baade sobse beggúnottú boro zibá Ayatollah Khamenei asé, ibá baade sobse beggúnottú boro zibá leader asé, Ali Larijani buli hoór, ibáre Israelor torfóttu hámela gorí baade mari félaiyé buli hoór, baade Israelor torfóttu hámela gorí kotol gorí diyé buli hoór, baade kotol gorí félaiyé buli hoór, baade Israelor zibá defense minister asé, ibár torfóttu statement diyé de, tuáñra video gán fúniso beggúne. Just been updated by the Chief of Staff that the Secretary of the Supreme National Security Council, Larijani, and the head of the Basij, Iran's central repression apparatus, who is responsible for the massacre of the protesters, were eliminated last night and have joined the head of the annihilation program, Khamenei, along with all those eliminated from the axis of evil in the depths of hell. Ibá uggwá bicí boro leader báiyain, ibá uggwá zodi hóbor yián zodi sóiyi óiyan hoilé duniyar mazé Iranolla ekkán bicí dhoóñr zekka, Iranolla buli bicí dhoóñr ekkán luksani. Kiyólla hoilé Ayatollah Khamenei baade Iranor mazé sobse boro, sob beggúnottú boro leader óiye de ibá, zibá Ali Larijani buli hoór ibá. Iranor mazé zeéñtte hámela goijjé, hámela gorí 1 gónta baade Iranor torfóttu zibá juwabi hámela cúru goijjé, Amerikanor de Israelor zin, Israelor Amerikanor zin elaka ókkol asé, Arob dec ókkol asé, Israelor Amerikanor base or mazé zin hámela gorér, Iranor armyre, armye zin hámela ókkol gorér, Iranor armyre lead gorér de ibá óiye de zibá Ali Larijani hoódde ibá. Kintu aijjó Allah zane hondilla sóiyi, aijjó honnán hoddúr sóiyi yián Allah baade kiyé no zane. Iranor torfóttu honó ekkán statement no de de ki manúic ibá ki zinda asé, ki mori giyé yián aijjó Iranor torfóttu honó ekkán confirm no goré. Kintu Israelor torfóttu ela ola uri tin bar foijjonto Israelor torfóttu confirm goijjé de ki Ali Larijani hoódde ibáre añára kotol gorí félaiyí, ibáre mari félaiyí hoi baade. Ó fura duniyar mazé, fura Europe decor midiyar mazé, boro boro zin midiya ókkol asé, fottí hóboror mazé, fottí newsor mazé ibáre mari félaiyí hoi baade zin Israelor torfóttu confirm gorí statement diyé, inor babote Ali Larijani hoódde ibáre mari félaiyí hoi duniya agagura hóbor soler de dahá zar. Te Allah zane, beggúne dua goríba báiyain, manúic uwá zinda táibolla, kiyólla hoilé ibá uggwá bicí bolor leader ibá. Ayatollah Khamenei mori baade gura Iranore ibáye control goijjé, ibáye gura Iranor army zin asé beggúnore lead gorér de ibá, ibá manúic Ali Larijani hoódde ibá, ibá uggwá boro leader báiyain, bicí Iranor mazé 2 lombor, Ayatollah Khamenei baade hoilé ibáre 1 lombor dóri faribá endilla uggwá boro leader ibá. Beggúne dua goríba Allaye ibáre zane hoyte basai rakíballa, ibáre Allaye salamotor sáte rakíballa buli. Toi arekkán ki, kintu ibá mori giyé hoilé Iran honó norom óibo de no, ibá baade aró boro, aró zodi ibár lanta zin boro boro manúic asé, inó zodi boro bonibálla endilla manúic asé. Ehón Iranor mazé zibá Ayatollah Khamenei mori baade zodi ére zodi supreme leader zodi ibár fuare zodi Mustafa Khamenei re zodi leader banaileyó, ibá honó Iranor mazé nai de, añára beggúne hoi fari, Iranor mazé aijja 17 din, 18 din mula lorai soler de. Iranor torfóttu zibá Mustafa Khamenei hoór ibár, ibár torfóttu honó ekkán endilla official, endilla confirm statement diyé de nai. Ibá mani zibá sáñtor mazé hámela óiye, Iranor zibá Ayatollah Khameneir góror mazé, ibár mazé fuaiyó accíl, family fáñti accíl de, ibáye tura dera háiye, mani kiyé hoódde théngot duk faiyé, kiyé hoódde gar mazé duk faiyé. Toi ibá dabai goríballa buli Raciyar mazé, mani Raciyar mazé ibá faráiye, mani Raciyar mazé lizai ibáre dabai gorér, ibáre treatment gorér, mani ibáre dabai gorér en hoi baade hóboror mazé social media mazé hoódde fúna zar. Te añí hoitó saidde ki, ére ehón Iranor mazé ehón juwabi hámela gorédde, Irane ehón lorai gorédde aijja 17 din, 18 din mula. Iranor zedún army asé, ín beggúnore lead gorédde, ín beggúnore hókum gorédde, mani soladde, ín ibá óiye de Ali Larijani hoór ibár torfóttu lead gorédde, ibár torfóttu mani Iranor zin army asé, ínore hókum gorédde. Te ibá uggwá ettór boro leader báiyain, ibá bicí uggwá mani endilla Iranor añddi hoilé yó de añddi, endilla boro gura gar mazé zodi tuáñttú zodi añddi asé en hoilé ga doro táke de, zodi añddi nai en hoilé ga hoódde ar norom ói zagói. Te endilla uggwá bicí takotdar, bicí uggwá elómdar endilla boro manúic ibá, Ali Larijani hoódde ibá. Aijja ibáre intehal goijjum, ibáre mari félailam hoi, Israilor torfóttu endilla statement diyé de. Allah zane confirm ki sóiyi, ki no sóiyi yián. Te beggúne dua goriba, Allah ibáre zane hoite basai rakíballa, se hámela goijjé no óileyo, deñra faileyo Allah ibáre zane basai rakíballa buli beggúne dua goriba, añár torfóttu yián aros báiyain. Te arekkán ki yián hoile Iranor mazé hono leader ókkol moredde hono Iranor norom modde raha no zar, Iranor torfóttu zodi endilla juabi hámela goredde asé, Iranor torfóttu endilla aro zobordos ódode Iranor torfóttu hámela gore, Iranor ziba ítarar politic asé, ibá óilde ki ekzon morile ekzon, ekzon morile ekzon, ítara ódode leader banadde dahá zar, endilla leader uredde dahá zar. Kintu Iranor torfóttu juabi hámela hoide ibá no ruker. Aijja yó Dubai mazé zin, ziba international airport asé, international airport or mazé ódode aijja yó Dubai mazé international airport or mazé hámela goijjé de ódode añára beggúne dekí, beggúne dekí, dahótte tuáñra video só, ódode hondilla gorí, Dubai mazé international airport or mazé hámela goijjé de yián. Oh my God, this is I can't tell you how hot it is. Come on, close the window. The cars, yeah, they have to wait. Iranor torfóttu beci zobordos endilla ódode hámela gorer báiyain, Iranor torfóttu endilla ódode beci takotdar gorí, beci Iranore offer dedde dahá zar Amerikar torfóttu, ceasefire goríballa, Irane hoódde ceasefire no goijjum. Kiyólla hoilé Iranore yar agottú endilla dui tin bar ódode dóka diyé de asé, ehón ceasefire goríbo. Last or mazé Amerikane ódode átiyar ókkol zoma gorí, Israile átiyar ókkol zoma gorí ódode abar hámela goríbo. Inore báfi baade Iranor torfóttu ceasefire hoóde ibáre direct tuture mana gorer ehón, ceasefire no goijjum buli hoór. Irane norom modde dahá no zar, kintu ekkán be ocánti lagedde ki boro boro zin leader ókkol asé, in mori zargói, inore, Israilor torfóttu, attack gorí gorí baade mari féle de endilla dahá zar, in ekkán, fúnte beci ocánti lage. Uggwá leader mori giyé hoilé, théngor tolottú zobin hafe fán lage, endilla lage. Endilla ocánti lage báiyain, beggúne dua goríba Iranolla buli. Ar hókkor uore zodi Iran zodi, hókkor uore asé hoilé Allah Iranore basai rakíballa fottí ekzone dua goríba. Ar zekkán hóbor niyoler ziba, Ali Larijani hoódde ibáre kotol gorí félle, mari félle, en hoi baade zekkán hóbor niyoler, hóbor yián oi zut óiballa, yián oi mis óiballa, beggúne dua goríba. Allah Iranore, duniyar mazé, ibar izzot loi, Iranor izzot loi, musolmanor izzot loi, Iran hoóde yián duniyar mazé wujud táiballa, Iranor mazé duniyar mazé takotdar boni baade táki fariballa buli beggúne dua goríba. Báiyain, video eddur, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.